K'oˆ loˬ ca buˇ, a pa ca buˇ k'oˆ piˇ loˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ, ngaˬ lehˬ chi beuꞈ dawˇ pehˍ ma chehˇ ve awˬ lawn leh mawˇ la leh, ngaˬ paiˇ ve leh, ngaˬ ve awˬ moˍ hk'oˆ teˇ hpaˍ hpaˍ nyiˇ hk'aˆ hk'oˆ ve yoˬ. K'ai lehˬ jaˇ tehꞈ caˇ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ dawˇ la ve leh maˇ mawˬ mawˬ leh, awˬ moˍ hk'oˆ chi teˇ hpaˍ taˍ g'uˇ na piˇ peuˬ kaꞈ nawˉ, aˉ k'aw k'awehꞈ leh, mehˬ fa maˇ k'oˆ, วันสุดท้าย hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaꞈ shiˍ hk'aˇ kawˆ te k'ai tuˬ tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui kawˆ puiˉ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ. Ngaˬ ve awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh g'uˇ suhˍ chehˇ taˍ ve leh, G'uiˬsha ve a loˉ cawˬ ve hk'e le haꞈ yuˬ tuˬ ve ngaˬ nyi ma sha hpawˇ cawˬ ve hk'e le cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ. Ngaˬ nawˬ hui geh la te htaˇ, maˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te k'ai yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha, G'uiˬsha nawˬ geh ceh piˇ. Awˬ pa, awˬ yaˇ, awˬ hpu awˬ meh k'oꞈ e, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ bon naˍ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.